2024 Ingraji, Robibar sal. Tini chini Bru ni, Bru dopha ni ekta porompora. Chung mnusu ye jormo ong khe, uaha prithibi sarao ma thanai. Prithibi sarao pai ye, je matro chung sao ou, chung jara Hinduism, Sonatonist. Chung abor khetre khe chung thaphla lusing nai ou, toima wo lusing ou, kati yo lusing ou, bibhinno jaga lusing ou. Tao khe chini ekta itihas, je Gumti nodi, ama Dombur, bo khe ekta tirtho jaga, bo ekta punyo sthan. Chung aro wo thoipai khe, sao khe chung hanga lusing phai ou. Abo dei kheno chini samajik babe jokhon chung joto kthung ye kthoi nai khe, abo ha chini je thoinai ni je bo luk no sarao ye poro luk wo thanngnai, bini baoh ye chung bidai, samajik babe bidai rija. Sastro wo semo tong, thoipai pho samajik babe jodi se kaham khe thoinai ya khe, abo brouh mukti phong ya, abo brouh punno jonom pho labh khe ya. Abo chung chini Sonatoni chini porompora, abo dei khe chung tini ro ama Dombur tirtho wo chini thoinai ni nikri khusi nai phai ja ha. Bo thoinai khe bini mung khe Upendra Reang. Mpha yamo khe Urekha mpha, hing khe mchu khe Urimi mchu. Aini ekdom yakorai karu no, aini yangphaiyong no. Dirgho din bung pho songrongma ni loge tangmo ja ou. Tini aini chung takhu broi kamo ni keha pho kroi ja kha. Ang keha no tong ja si ou. Are pho ang khub gorbo khe ma tongphi ou. Khub bkha ktor khe ma tongphi ja ou. Chini aini achaimo se kroi kha ong pho, aini takhu se kroi kha ong pho. Chini mthoh ni, chini Bru ni songrongma mthoh bai chudri tanglai janai rao, bibhinno chung bai je tang tongnai rao, broi rao theke suru khe, tla rao theke suru khe, joto tini ro chini Dombur tirtho phai ye bini nkri khusi hing ye chung ongsogrohon khelai ja ha. Bo phainai rao no ang joto no bari bari khe khakchang khakchangma yaphai ou. Loge loge bodei khe chung jodi se keha ni bipod wo joto nailai khe chung onek kisu sahajyo ong nai. Ang gorber sohit samai ou, tini chung ro bo thoinai, bini thoinai nuan panda wo songrongma mthoh rao ni jara samung tangjanai rao brao sahajyo khelai ja ha, ano onek rang brao chubalai ja ha. Ebong brao ni chubamo maimo bai ang khakchangma khe ma tong ou, je aini achaimo se aini takhu se kroi kha pho, aini loge tre brouh baohma tong ou. Abo dei khe aini kha wo phaiphi ou. Hing khe tini boro chung khe Gumti toima wo nkri pho sinaimo, bo ha ekta chini Reang ni ekta itihas, Reang ni ekta sriti, bo nouh Ingraji bai khe hing yag ou immersion shed ba mourning house. Chini Kaubru bai khe bono kanouh hing yag ou, chung sadharonto kanouh no hinglai ou. Bo ekta sthayi babe chung sorkar ni thing yo dabi khelaimo, eto bosor jug jugantor wo chung sorkar no onekbar dabi khe ha, kintu chung no kuno sorkar chung no bodei ma nouh subida khe ri ya. Bortoman no BJP sorkar ba IPFT sorkar, je jot sorkar, brao chung no bo nouh khongha ni bo ye chini sara Tripura ni Bru dopha theke chung brao no kha kaham khakchangma yaphai ou. Bo nouh tang ni nai ha, tang ni hoito MLA ya bung, bino bini mmung chini baoh ye oboisoi soron tongnai, oboisoi itihas tongnai, je chini MLA kcham Biplab Ghosh, bung chung no tang ri ja ou. Ebong bini tang rimo loge loge, tre chung no gad sainai jamo, yakri pho no kaham khe khe ri ha. Tale watoi phai pho, je ong pho no chung ro, nkri tui phai ja pho, ro chung bathaoh thai tong ou. Abo baoh ye, sara Tripura ni chini Bru rao, songrongma hing khe naisleh phi ou, songrongma hing khe kati phi ou, songrongma mthoh hing khe khuchi phe phi ou. Are pho chini kuno dukho kroi, chini kuno kosto kroi. Hoitoba brouh aste aste mchinai, aste aste siphai nai. Chung keha bo kuno mthoh no bo chung kati ja ya, keha mthoh ni birudde pho chung kau sa ya. Are pho chini pho je chini maithai, chini somaj, chini riti, chini niti, abo no chung lari te nangnai. Ang bishesh kore tini jara broi rao phainai rao, brao no ang kabo chu ou. Chini nrao to chrai chrai kho, onek jon to chrai tong ou. Nrao no chini bobisot, nrao no chini somaj ni lama no yakbo nainai. Bodei khe chini somaj no chung rom te nangnai. Tini joto phai ye, tini ekta, chung ekta media khemo ba ekta, je chung mobile wo romlaimo, bo nischoi bibhinno jaga ksaih nai, ang jara romnai rao no, bono onurod khe nai, bibhinno media wo hoih ni thou, bibhinno channel wo hoih ni thou, sara Tripura jati nuh ni thou. Abo bai ye, tini ro chung phailai ja ha, bono ses bilai janai ha, chini phungrungmo, nairungmo, uaingsouhrungmo, bini joto chung wahala khe no phai khe phai mai bono mosto chung khathung tongwi ma tong jao. Ang bobisot pho asa khe nai, joto din ang drao tong nanai, ang eto din somaj bo tangnai he ang tang jao. Ang kuno rungmi simi, kami puisa tongmi, abo dei ya, ang je maimon jora ang tang jao. To nai di nrao, Agartala arai kani ha tong ou, chini Bru dei khe keha kuno dopha ni kroi. Gorber si samai ou, Upomukhyamantri bai chung no meeting khe abo sa ou, keha suh ni nrao kuno ro Agartala wo nono committee nouh rao tang ri nai, community development bo ye, nrao ni kuno zaga ni tong. Keha ni somprodai pho Agartala zaga tong samai ya. Chung Bru rao, chung saha je chini zaga tong ou. Abo bo chini gorbo, abo sudu ro thang ya. Chung Amarpur sub division wo pho, Amarpur ni tuima ni burkong pho khongha tang ha. Ebong tao chung tre ekta itihas, je buskang wo Dombur Tirtho wo chung Bru rao chini hajar hajar soto soto poribar nang khuising ou. Abo rao pho no chung dabi khelai ja ha, bodei khe keha sej khe ri nai. Ebong 25 lokho rang April mas wo sanction nai. Abo buskang khe chini Dombur wo pho no bodei khe ekta immersion sej nai. Abo bai ye chung joto Isor no kha khelai ye samung tanglai na. Keha ni kuno chung rajniti khe thai ya. Chung no jodi se bonchito khe khe, chung no jodi se nipirito khe khe, nirjaton khe khe,